Kabwera, cool down. Greet me. Ndipasa moni ndikukhala pasi. Kupasa moni ndiye ndondwa munthu mango ndinamiza. Mango funa ungo ndiuza. Ndama yako nango jabo soka modzi. 50,000 kamodzi. So I gave you the 50,000. But Chani. Funa uzingo ndinamiza. Uyu nungocheza naye to. I say, you ain't okay. You Uyu nungocheza naye. Wewe usayankhira nditha ukumenyasa. Uyu nungocheza naye to. Mai, tanzania avule, I don't say. I'm just the young. I'm a jifundo ndeja. Avule. Beat Spies on the beat. Lero ndiye mwakhala ondikonda kwambiri mwandilandira. Kama dzuka bwanji. Ndadzuka kaiweyo. Hayi ndadzuka bwino. Namva tu kuti mmandinena. Ndimakunena kuti chani? Sono mmandinena amene ndi mwana wanga wandiuza. Kuti chani? Mmatine ndimakuzunza Ndimakuzuza. Koma simandizuza nimapanga chani choti ndikuzunzani inuyo choti anthu angavese kuti amayi awa akwazuza wakuzanu ngati ineyo kumandiuza kuti nyamule mbendo anu ndike pa tebulo mukundituma kagule fanta kagule mango iweyo ni ntchito iwe ni ntchito unavomera wekha kuti nzagwira ntchito iliyonse imene mungachituma basi muzindizuza ndeti kakupasani imeneyo muzitiso tikuzuzani siyani ntchito ngati simukufuna. Ine sindisiya. Ine ndizakupasani mbama ati siku lina. Kunipasa mbama? Ine ndimakuzuza anthu osewa adziwe kuti ine ndimakuzuza. Kuti mundipasire mbama. Simunena zabwino za ine. Sibanga choncho mwana wangu wako yemwe. Ngati sundidziwa ineyo ni sister yani. Usanati ndikhoza kupasani ichi. Kupasani ichi. Taona nimene wakoropera nsombo. Taika ni manja kumutu. Tabwerania. Ikani manja kumutu. Terani. Munene kuti sinzayambiraso. Wankula. Mwakondo. Very good. Sopano pangani pada mmene walembalemba umu malo mokolopa ukungolembalemba. Paja dzulomedi maweruka simunandisire sopo. Ndiye ndangokolopa madzi okhaokha sopo. Ndiye kungakongole. Koma iwe mwana wako kwade udziwa kuti ine ndikhoza kupasa mbama apa ndalankhula mwana chonchi ni mwano chifukwa sopo ndimakupasa ni sopo 1 packet la mpumbu koma limatentha iwe umanyamulira ku nyumba eti ine tu ndikhoza kubulani tu uma ndidziwa koma bwino ndikudziwa kuti ndino ine ndikhoza kupangani fizo nditu iwe baso mungakhali chonchi anthu amabwera muno anthu amasuti awo anthu olemekezeka ena kuyimawo MP amabwera muno uzikolopa chonchi mona kusintha mambo angondisira ujeni tapangani pada yemwe asiwalemba weka pangani Amani suchitika ndiyana mubanga yani mango mpangisa ujeni fizo kani zijani mamva kunena kuti mmamudzudza ujeni wangai wanjiro wangai zimene zikuchitika ndimamuzunza wantchito uyuyu ine ndikazunze wantchito kuti chani
Muzizwa una kuti siwa ntchito chabe. Ndi mbongozi swana. Ayi, izo tizisiye pa mbali. Uyu ndi wantchito. Za upongozi tizisiye pa. Ndiye mabanga naye jana. Tikumpangisa fizo. Fizo kukolopa kumpaka fizo. Jo naweso. Jo muntu uyu ngovuta. Eno, muntu ndo wankulu. Ndipo amandinyoza ini, amandinyoza. Anthu muli ngati management. Mwayenera muzipasana ulemu. Basi Mupangisa. Ndi uyu. Nkhalamba iyi. Amai. Nkhalamba inu ukanda. Ndingafanane size ndi uyu. Akhale wa size yanga uyu. Jo, bwanji? Umandiona bwanji? Udziwe kuti anthu akabwera muno amasiya kuyang'ana atsikana kumandiyang'ana ine. Ukudziwa? Kumakwezera malamba chifukwa choti waona ine. Kuti mupanga kijana. Uyu wa mwano uyu. Tindi kambe za mwano wa uyu. No. Ino muzizi basa uli ndino akulu sino swana yayi. Nakuza ndisho wimbo mwana yayi. Awa ngati ndi akulu. Amatenga mwana waoje, mkazi wanu. Nkukhala naye pansi azini jeda ineyo. Apongozi yako, ovuta, chani. Ndimati ndiberekeni, navuta chani. Awawa navutisa chani. Ndakupezana ino kwazuza. Kupanga fizo muntu azikhala strong. Akamakoropa zinthu ziyenda. Yamai. Osamaganiza joncho. Maganizo amene usabwino. Makumva? Okumbakira poti ndapongozi. Sikubagira yayi komano muzapanga treat bwino. Muntu akakhaona kuti alibe chochita ndemwe ampasa chochita asasanduke kapolo. Awasana bulu yayi. Sakumva. Hayi, zimezo hayi. Tikamamuza. Osamabanga joncho. Azipanga zimabanga treat joncho yayi. Ndatopa naye dele kumuuza panganiza mwakuti ayi ndithu Kodi muli ndi certificate ya MSCE kapena JCE kapena mumatha kulemba ndi kuwerenga ndipo mukufuna kuchita maphunziro a hospitality management? Northern Hospitality ndi yankho lanu. A Northern Hospitality akupereka maphunziro a food production, accommodation, front office, komanso food and beverage services. Maphunzirowa amakhala miyezi 6, miyezi 2 ya mkalasi ndi miyezi 4 ya ma-attachments. Malo opangira attachments, school imafuna yokha. Fees ndi 250,000 kwacha yokha basi, ndipo amalola kupereka kawiri. Tipezeni a Northern Hospitality muchapita building pafupi ndi National Bank, komanso moyang'anana ndi Nyachenda Motel kumzuzu. Kuti mudziwe zambiri imbani foni pa nambala iyi 0885 234 259 0885 234 259. Northern Hospitality. Hospitality redefined. Ukauze kankazi kaukaja ndikakuta. Kankazi kanga. Pesa. Nkava ngogosi. Undakaza ngani? Kankazi kako. Sinakweza kankazi kako. Nzakuja. Uzwa ndikanzange. Ukauze ndikaphasa mona. Anduma endera limodzi. Lero muzikane na ulena kuti mumphasa mula chachitika ndi. Ukakauzi. Kama enda ndamunanga. Nde just imagine. Zanga ine yazikaenda ndamunanga. Amuna yako? Kala serious, wena wake umakala kwa serious. Uzakhumudwa wapi wewe? Ukona nganduku na miza? Ukhumudwa ndi ya? Ukona nganduku na miza? Uzakhumudwa wapi wewe? Ewe, besa ukunena prophet? Akumeni. Nde nzanga ujayo. Ilo, pena magosa maya. Unisekesa lumina bagi. Uzukusekese? No, my friend cannot do that. Ame uja kunyumba timaendera limozi komwe ine namusira ka apartment kacha. Mwana wanga uja mapita ukamuona. Timapitira limozi ukamuona. Ndakuza kuti zakhumudwa umuze mkazi wakoyo. Asamai. No, I know my friend. Yes. Fine, nende sindu bangazi bwana. Yes. I know his ways, but I know. Au kunyumba sikuli bwino ye.
mkazi wavutika chavuta ndi chani akuti zoti pamimba kayana pita nawo kuchipatala kunena kuti zoti komabe sizikutheka beyo mwayesayesa mwasing'anga wasing'anga chifukwa zinthu zimafuna kuyenda phiri nangopita nawo kuchipatala basi mafuna kuti ndingoyana nawo sizili bwino pepani mumamkonda kwambiri kwambiri akuberekera nangati 4 ana 4 iyayi ndiye panopa neforo masiku ano simasera awasawa chiprofiti chimutu omwewo ndiomwewo afikina amene mafuna kuti andithandise kuti ndipempherere mene azitha kukhala bwino namuyankhulane nawo kapena anthu okuziwoza kuponda kutenthera ine nde mwaitana taitana chikufuwa cha andifuna ndipempherere datenge nipita nawo kunyumba mwatengetu mwali nipita nawo kunyumba akambempherere mkazi ine ndinivuto kwana amene ali nivuto nakhala ndikuyenda nawo muzipatala mwina ndi mwinamo koma zizitheka then mafuna kuti mthandizeko ndikutengeni mpite kunyumba mukatani mukapempherere kuti tione kuti kunyumba prophet chiputu aya uzimatheka pompo zitheka bwanji munthu palibe ali prophet chiputu musadandaule mulungu amene ali mwa ife mulungu wamkulu kwambiri amen koti moyo musakuoneka kugalalika amene mulili apa komano choti ndikuwuzeni Isaiah 62 verse 1 akunena kuti mulungu wathu sangakhale chete pamene inu china chikuchitikirani kunyumba kwanu I should tell you your wife akazanu awasi pamene munali nawo pano ndomwewa nawose basi anasanduka mkazi wanu ndinamuona 10 months asanabadwe iyeyo kale kwambiri because nimatha kuona izenda banji December anthu asangana banji December chaka chamawa ndimatha kuona lero so ndikutha kuona kuti mkazi unatha kuchira bwino iya kale pano palibe mulungu wathu dzanja lake silo lifupi ndipo achira amene yoyo inuyo mungokhulupirira kungokhulupirira inuyo mkazi uno achira bwino simayendapo mwayenda kwambiri sizikutheka mulungu wa chiputu zitheka zimenezi I'm ego one when I pray things happen and zimachitika kabisa believe that your wife will be okay I'll pray for you you'll be a contact point ndipempherera molomake apemphera inuyo baya manda moyekese boya kakaba Rike komanda boyeke kerio taraka bayaba. Touch, hallelujah. Go deeper, man. Touch, hallelujah. Go deeper, man. In the mighty name of Jesus. He's just a contact point. Yes. In the mighty name of Jesus. Muchisen. Muchisen. Pano ndi pa business. Go deeper, man. Muchisen. Mukuzen. Mukuzen. Go deeper, man. Masuka mzimayi kumene uli kusiwa mulungu anga mumandivera mumuchiza sina Yesu zachitiko sadanda mulungu wangu zachitiko sadanda you are blessed. Koma ulendo wachiwiri mukamaza bwera panopo muziwa kuti panopa Tanzania ndi pa business panopo mwamva adapalapa inuyo olo mtatipita munamanena kuti mndapita ku Australia makatenga mphamvu zake zimene zili ku Australia umuziwe Yesu singawerengeso iwe kuziwa mene panopa zuwa limapwetekera panopo poti mwachoka ku Australia ife tiope zimenezo basiba business yanzawo basazipempherera inizo nanunso mubwere panopa uzangoombolesa kuzangoombola cha December nangeni mpaka kumaita nathu ajazi apangira pano inu mulibe makoko inu kunyumba kwanu inuyo saka simukanate ngopita kunyumba kwanu
ndikanati ngati mafuna kuti ayi zimene zozo ayi ndipo kakhale koyamba nkomaliza inu simukudziwa kuti mwina ayikaso ziwanda panopo aya ziwanda iya amene zilili apapo ziwanda iya ndazitaya ayi basi sapano Jason ndamata iwumira komweko mpite ayi sapano ikawumira koko zipitani muti pasapo ziwanda zoipa basi wakagotipa inuso amene sogera sapato ya That cannot happen. Umbagira. Osale kumbagira. Umakha Iyo yamanena kuti alibere kulinga utaenda naye. Muntu ujeneyo kanaye ku school ujikamfika. Mimi iwe tabanga zambiri ndiye uji. Chikate jani. Ndobo tu mulidi palipochitika nkhani yanji. Kudabwa chule akudabwa mazibuli mwake. Kuti what are you doing? What are you doing? Usabadabo udabwa zijani. Are you not my friend? I'm your friend. Is she not your wife? So because ade friend wanu wakaandika vanu balikina nyaka yochiti. So kudabwa kuti conversation igwenda bwana. The conversation is you. You are the topic. Uyu wangu choka anakata unduza. You are the topic. You are my friend. You are the topic. You can come and sit down. Zikuti bwana. Sit down. Iwe nakha basi. Ndini kukhala conversation ngine nafuna yoyo. Ndima wadani wewe. Why is she here? Wabanika ndiyani? Why is she here? Wapezo jina bwino. Hadi binutu wangomba kwantu kana kanisa zina zake. Komano now that you have found us. There's no harm. You are my friend. Sit. How are you? I'm fine. How are things? Things are just good. I'm just surprised. And, conversation many went about the way she's dressed. Huh? Don't be surprised. Why? Yeah, sometimes it's good to caught you in surprise because of the game that you have been playing with Joe. You are my friend, but which games? See what which games I'm are you talking about? See Which what games? I've heard. Which games? She can explain Sadabwe. it. She's your wife. Udabwa. So udabwa kumene ka. So are you mwangambushi? Ndi kankazi kwa iweyo ndi kankazi kwa ubalija. Nkaza kuti. Waiwa? Ninaweza naye pa ujini pacha. Waiwa? But I told you pasho right nakuza. Ukana? I told you. Ukana. Dzana unandifusa sweat? Unandifusa. Nayanka kuti ya. Nayanka bwino. Munamba bwino. So why coming kwanza ngokumaza? So are you betraying me? Ndizomwe ndimabuza kuti uyindizanga. Uona? Ndimabuza kuti ubagila mesa. Sanga ndibange yibongwe. Sibamba wewe lithana. Iwe. Uzokasona ndine. Iwe lithana mphanga. Saba ngeze no. Mlamu mundu uyindizanga. But you see? Why? Ndizomwe mwatileza. So muntu abwere kuno kuyisa nduze kuti muntu abwere kuno kakukuza zina zake. Ndizomwe mwaona ndo abantu. Zochita sokufusa ngani? Ngani ndimene iyi. I'm tired. You know, I told you. As you can see, we just arrived yesterday. So tafika that mzanga nimuone because I made a certain transaction. Drama inafika. Komano that transaction zile hapo. TNT masule nkani nchikuto. Is it true of what your wife is telling me here? So which issue should we start first? No, it's a crucial issue. Okay, I'm at Jan. You know, in brief, I'm at Jan. Wamva. So akunena zokuti ndikuenda ndi yeah, so is it true? That's what I'm asking. Look at me, the way you didn't zanga even. Amene inezo kundidabwisa. Yes, I know that you are Kasongo. Wakuuza yeyo. Iweyo ukukhulupirira. Ndikuziwa kunena kuti no, wewe ndi imani gaye. Phuma bwanji. Mwina ndi mabanga. Bangi simukundiba sampata uyankhulira. Okay, I've given you the chance. All right. I know that my friend you are indeed Ngonga somehow. You are Kasongo somehow. Komano, to the point of my wife. Ndipo mweneyo hey baba ndachita jika gaye nkumanda about you can betray me inside here. You know, your wife. I met your wife. Okay? Ndama nduza. Komano inesina sitengere. So after she explained in kani mene nalili, ine nango I think let me just help you for makamba za matipers. So I said okay, yo kaguleni. Bas that's what lumena matipeza ucha. Ona atabwera.
was like maybe good in I'm dating. No, it's not like that. You know, sometimes until when you do something, I'm going to interpret me. Yeah, and my issues. Yeah. And my issues. Go school with Jason, do and nigga Gina Manyamulaga. Panas and Vega Galuma, Manasa Panga discover good I know among Guna just because you're my friend. Yeah, you're my friend, you're a good friend. That's all you know one thing. Nagamba that transaction. Yeah. She was the one who initially made the transaction. Can you transfer 16.8 account yacho? So she's the one who transferred the money. Now she knows where she knows Namuza. Because we said we should print my t-shirt for campaign. So kujamafuna party payment. That's why I said, okay, tapanga transfer, panga transfer. That's why she wants kuda kujere ndalama. She was the one who transferred it. So kudi mfano huyu unamutenga good. Wewe unamutenga good. Ndekuda nabwera ndi madoyi moye na iko daza ndikolo sana. Akuzodundika. Yeah, Agunama. I'm Joe, I land this city. Agunama. You have to act like a man. Yeah, you're right. You are the little Joe I know now. Yeah, I'm the lion, man. Agunama duyenga tafuna jere ine. Afuna kujere. She knows that we need to. You are telling the truth. She knows we need that. You are telling the truth. Mr. Zalo. Zalo hadi. That's Jalo. Then you should make we should act faster. Mupange print my t-shirt what kamba campaign ichi chose dikale chiti tayari. Man of God. Evan, crusade is chatu. Okay. I told you language. So I have a commitment to the crusade. I told you. Unaona kwa FB makomi zimena mamwili. Australia atu. Sina mugona mena kwone. Tumige. Kodi muli ndi certificate ya MSCE kapena JCE kapena mumatha kulemba ndi kuwerenga ndipo mukufuna kuchita maphunziro a hospitality management. Northern Hospitality ndi yankho lanu. A Northern Hospitality akupereka maphunziro a food production, accommodation, front office, komanso food and beverage services. Maphunzirowa amakhala miyezi 6, miyezi 2 ya mkalasi ndi miyezi 9 ya ma-attachments. Malo opangira attachments, school imafuna yokha. Fees ndi 250,000 kwacha yokha basi ndipo amalola kupereka kawiri. Tipezeni a Northern Hospitality muchapita building pafupi ndi National Bank komanso moyang'anana ndi Nyachenda Motel kumzuzu. Kuti mudziwe zambiri imbani foni pa nambala iyi 0885 234 259 0885 234 259. Northern Hospitality redefined. Ananga majajani pali papenene kwenda kuti ndikuziwa ndikuchisiyechi tata iwe achote ndipesese undiza buno bwera komchabuno tenga na chompe china soncha tachosa njekete achote zona muno ntao nchese tachosa njekete inu ndijekete santu ndo anjiriri mungu abela anthu inu profeta tachosa njekete tachosa njekete koma chompe chanchi mene choche ndakhala kumene kuja mpanga na themo eneo kuje zinthu zosalongosoka eneo iweyo ukunyokola zinthu zako ndi kazi wako pa nyumba ineyo mafana anga azivutika iweyo zona kamimenya kumimenya ineyo achondeka ndikhulukire sindikazi wacho machinga chitika kabisa tachosa chabu ndiko tachosa unaona ngati wao jekete ngalifali nani ngalifali jekete ne tachosa mala achondeka mpaka malaya tenga nifoni chabu tachosa malaya John Pepper muno ndi nchawo singa tachosa malaya iwe John Pepper kodi yo umaona ngati ni wabwera tachosa malaya John Pepper undiona tachosa malaya sizoti zikangana iwe bano mani mepa japo muona ngati mutu anga suke tachosa malaya fana opuse we ini ukani me presence of police ina muona ngati mutu anga ine ndi wobonda mutu ne John Pepper panga ine ndi kaidi wandiva ine ndi kaidi ndikuzoseza inamba ine ndi kaidi kwani banja bwana tuika ndijani wacha moti wewe tosewa wawa ukakhala zendo kubera pano ine kuti ndiye mukakhala ntao usabotsheze nawe usabotsheze manja usabotsheze manja yoko baba awa abu yachoke ndani wewe sanga mazo ndipo kaumpa makungo wewe koma muno kanisa sele malaya iwe kanisa sele malaya
Tachosa malaya. Chabwino ndibe ndirama ndakupasani. Tachosa malaya. Tachosa malaya. Tachosa malaya. Tachosa malaya. Tachosa malaya. Chao ndicho. Tachosa malaya. Neba kaba banyenye kwaina. Tachosa malaya. Ukati benye ine. Kola ndichawira na polisi. Ndawira na polisi takuwa. Amarisi. Jalba mafika kufuta kuno. Ndawira ni. Chima mene oswabu ino. Chima mene oswabu ino rajonjo. Ndawira ni. Aba amarisi. Kuna jalba kufuta kuno. Ajonjo, please. Ndipesi sana ajonjo. Please. Mungu azakulanga. Girl, I'm the Lilo. Yeah. Boy, I'm with Dumbo. Say you ain't humble. So why you acting like Senzo? I'm the one you can't handle.